Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya bái, dece bidece, goromor bútore, Bangladecor IDP kemor bútore zedún báiyain asó, Arkani Rohingya báiyain, bekkúnor hañsé ya cúndor gorí, sáf gorí, ibá dóijje sommaze Mogolla zut gorí, zar zar bote, te ze ziyán ziyán goijjé, Moge zendilla genocide goijjé, ín beggún onora ekkán to ekkán, minute ekkán ekkán forman gorí gorí do. ICC court or maze Allaye dase bisar diye de, iyanor maze to onora case ya tuliba, tuáñrattu hoibar monot beggún tuli dibar otto. Ziyán niki genocide goijjé de añárare duwa party, uggwá dase Min Aung Hlaing Bormar Mog biya gorí baade, Mogoni biya gorí baade, Mogor ikká thainne genocide goijjé de. Ar uggwá dase Mog bagi terrorist baáttu aiccé de báca ókkol, Sri Lankattú, Nepalottú, Indiattú, Bangladecóttu. Sobbong ín beggún miliyóre añárare dase, añárar Bormare báñgibolla, añárar decóre báñgibolla, añárar decóre dase hári loibolla, añárar zaga zobin lutfat goríbolla, añárar zaga zobin lut goríbolla, añárar mal samana, gari fottor, goru, sóol, dán, sóil, beggín, duan, dara, beggún lutfat goittó, goittó aiccé de ítara baár decóttu terrorist óine no, tuáñra dekí faró, duniyar bekkúne deikké, sabut kodom loiyóre cúndor gorí onora zut gorí zedún gór duar fura diyé, Micu goijjé, dase fara ara, Micu goijjé, bekkún Mog bagi terrorist, Bormar fáñti fáñti asé de genocide, ora tuwa de, ora tuwar ustat híte, baade e Moinga, e Moingar ana foribó, Bangladecor foidaci, e Moinga, e dase, Min Aung Hlaing gare bondi ore dase, ítere sitor maze zai bori de, zedún genocide gorabar beggún tara genocide or maze, case or maze, zedún añárar Arkanor maze, Bormar maze aikká dóri, zedún gór duar fura diyé, beggún Micu goijjé, beggún Mog bagi terrorist. Duniyaye deikké, gura Rohingyaye hoi fare, beggúne hoi fare, Bormaye hoi fare, beggúne hoi fare, Bangladece hoi fare, zedún gór duar fura diyé. Ere Bormar nai, Bormaye no de, gór furat Bormaye no de. Bekkún Mog bagi diyé de, Mog bagi military re hátot loiyóre, terrorist military re hátot loiyóre, beggún fura diyé, hone gór duar mal fottor beggún lut goijjé hone, beggún Mog bagi, beggún sáf gorí buzái de, onora etodin no dile no do, añárar gór duar fura diyé de, beggún Bormaye no, Bormare dóijje de, Bormare hátot loi fura diyé de, gora baiyé de, hone beggún Mog bagi terrorist zedún, military loi Mog bagi loi lorai óiye, lorai óiye, duniyare 110 bosór fura. Fura diyé de saáice beggún Rohingyar gór, beggún Rohingya Arkanir gór fura diyé de beggún. Zedún gór duar zalaiyé, zedún fara ara zalaiyé, Busidong, Rasidong, Mongdu, ikká ukká, Foira Bazar, Boli Bazar, ín beggún. Bekkún dase Mog bagi terrorist fura diyé de, onora sáf gorí dekó. Borma no, Borma no. Gór duar Bormaye fura diyé de no yián. Íte sáf diyé de yián hoi fariba. Duniyar maze beggún gór duar fura diyé de, beggún terrorist, uggwá terrorist dóijje ICC court or maze Bormare, Bormare case. Íte baáttu báca aiccé de, ítara baáttu báca aiccé de, terrorist ínor dóra no za. Añárar zalar daitto loibbar foijjonto, ze tarikor maze case tulle ICC court or maze, hé tarikor maze Borma goli giyé goi zulumottu. Íte ar no gore. Hítar baza dide aijja 10 bosór mone hoó laic dase gór duar fura diyé, Borma loi Mog loi lorai óiye, Borma loi Mog loi lorai óiye, bana Rohingyare inne fure de gór, Mogore inne fure na. Military loi Rohingya loi lorai óiye óile tuáñra difference gorí, difference gorí dekó. Lorai de óiye, ei duggún koumor gór duar asé duniyar maze 270, 36 dóilla koumor gór asé Bormar maze. Ín bekkún bála asé, ín bekkún gom asé. Mog bagir, Mog bagir hín, Mog farar hín, Mog ókkolor hín, honó koumor hín furan no de, bana sesse Rohingyar hín ne Micu goijjé de, oin zaille de, beggúne oin fuaiyé de, furan diyé de, mal bat lutfat diyé, añárar zagar document tucument, añárar horon só, moron só, ki ki asé, kiyé loi faijjé, kiyé fua loi faijjé, kiyé kissú loi faijjé, fuain suain to gór duaror bútore furi giyé de beci asé. Onora bekkún dase document yián sáf gorí ibár maze tuli dekó. Genocide case or maze ICC de bisar gorédde dekár, Allaye gorábar, ítarare Allaye bisar gorábar, gorábar dere, Mog bagi táki, Mog bagi kes hámaka. Añárar gór duar zedún furat diyé de, iíne zimmadar óilde Borma loi Mog bagi terrorist loi ere virus. Itará de asé, hókumote no goríbo, héndilla zulum goijjé de, añáráre zedún genocide gorí giyé de, bordac gorí no fare man 70 bosór, mula 80 bosór zalaite zalaite, e 10 bosór zin zalaiyé, sés sés ine saf gorí duniyadarire protect gorí daháiye de, zedún gór duar de asé, political gorí gorí de asé, Mog bagi de asé, Mog bagi terrorist de asé, Mog bagi Tumi Nang Kaindoka, Uratu, Uratur ustad, bade ei Moingga, Bangladecót foida asé ei Moingga, Mog bagi ei Moingga terrorist, bade Bangladecóttu Bir Bahadur terroristor appoye Gonzung boro terroristor appoye Bonzung terroristor de asé boro Bir Bahadur Bangladecór. Ín bekkúne miliyóre program banai, bana sét Rohingyar gór fura di dibe, beggún Rohingya zere zere asé, Muslim zere zere asé, beggún misu buzí de, political goríyore, Mog bagi loiyóre de asé, military lorai gorí bóle hoi, sai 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 Rohingya farar mazé maiccí de. Beggún Rohingya fara zaile de, beggún zimmadar ín Mog bagi ek nombor mazé, dui nombor de asé, uite sáñt diyé de, military sáñt diyé de, itare Mog bagire cúndor gorí saf gorí duniyare hoi diba de, zedún gór duar furat diyé, beggún misu goijjé, beggún Mog bagi terrorist, Mog bagi terrorist, Mogor gór gún rakíyore, Arkanor mazé zedún ham goijjé, ín beggún Mog bagi goijjé de, saf gorí gorí tuáñra buzái do bái, añí zanaiyóre, cúndor gorí ibár mazé aró zut gorí do. Etodin tuáñra ibár cúndor gorí saf gorí no buzó. Aró modde make dóre de gura manúic buzáile buzáiyo, lekin endilla saf gorí no. 10 bosór zin zi misu goijjé, gór duar fura de ze Mog bagi loi military loi lorai hoi hoi sai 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 Rohingyar gór zin fura diyé, beggún Mog bagi sai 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 fura diyé de. Beggún Mog bagi goijjé de. Yián de asé tuáñra saf gorí ore hoó. Cúndor gorí zanai do bái, en bodda ókkol beggún huciyar, saf gorí clear, clearly buzái do. Óile de asé tuáñra no buzái no, dile diyo, no dile no, ibár mazé be saf gorí. Zedún Arkanor mazé, zedún Rohingya asé, accá dóra. Zedún musolmanor gór asé, beggún gór duar misu goijjé, fura diyé, accá hó mazé dala mala baniyóre manúic fura di félaiye de, manúic ókkol girar mazé gólai gilé tal mari. De asé boiyare tuán mari, faní mariyóre mari félaiye de, manúic girattú neri no fare, beggún tal tal moijjé de. Hí beggún Mog bagi goijjé de. Beggún Mog bagi goijjé de. Hotá buijjó né? Cúndor gorí buzái diyé, bicí manúic mari félaiye accá hó mazé yó. Zin de asé tal mari mari, tal mari mari, manúic ókkol aijjé talor mazé dola dola goríyore, manúic ókkol de asé giya goijjé de. Mari félaiye de, talottú neri no fare, faní uiththé de, horé faní uçíbo, doriyar hañsat héçe loi zaiyóre ejje gorí. Bangladecór mazé IDP camp bóle hoiyóre bandíyore de asé, zere niki giya doriyar hañsa hañsa, doriyar hañsa hañsa ókkol Mog bagi de asé loi za, here loi zaba, ikká loi zaba, iye beggún hítara gorá baiye de, de asé. Ín Mog bagi accá hó mazé bicí zulum goijjé, accá blota. Zedún talor mazé manúic bandíyore mari félaiye, lori sori no fare, tuán uriyore de asé faní, faní mariyore beggún lori no fare. Onora beggún, beggún Mog bagi, Mog bagire ehón tuáñra de asé cúndor gorí dóijje de, sób mazé zut gorí ziyán age hoi no faro, dhor laiggé, ya hoi fariba. Ya hoi fariba, ya saf gorí gorí. Accá, ó mazé faní uçíyore de, faní uthíle tuáñr mazé doriyar hañsar mazé gíra di bañdí dile de, tal mari, manúic mori giyé de faní le, gírar lami, gíra siyolo, gírattú neli no fare de manúic mori giyé de dola dola, ín beggún tuáñra saf gorí gorí do bái. Zedukkún gór duar fura diyé, ere Borma no, beggún Mog bagi terrorist, tuáñra saf gorí hoó, uite sáñt diyé de. Uitare zedin kes tuille, edin goli giyé uite, itare bair gorí diye Arkanottú. Zedin kes tuille Min Aung Hlaing golla, hédin ítare Arkanottú Bormar Mog bagi terroriste saf gorí Bormare bair gorí di félaiye. Kiyá loti Bormar baza didi, Bormar baza didi, aijja 10 bosór laci aijja foijjonto asé. Tará genocide gorar mazé duniyaiye dekíya hoiyó fare, bekkúne hoibo, misá hotá no, hás hotá, añára etodin dhore bore tuli no fari, yad asé. Añárar hók manúic bisar zetó gorá cúru goijjé, ICC r court or mazé añárar musolmanor, Islamor bisar, Arkanor bisar zetó tuille hísabe añára yá matibar hók añára hoidde. Zedún asé zimmadar, beggún asé zimma Mog bagi terrorist ore. Borma terrorist, dui lombor terrorist dóra háiye, ek lombor terrorist dóra no hái. Mog bagi Tumi Nainga. Eda asé Kaindoka terrorist, Bir Bahadur Bangladecor. Appoi Bouzong ibá terroristor goddar banai didi, untu untu aniyóre banai didi, ite Bir Bahadur. Baade ei Moinga, Bandorbonor foidasi Bangladeci Mog, ei Moinga. Uratu, Uratur boro uwa. Iín aró Mog ókkol asé, sáñtor mazé iín beggún niye online ga foijjonto ere pawon gorí, añáráre zon sáf di de, zon sáfor kesor mazé asami hodún, hodún uiththé, hodún no uçé. 810 bosór mura itará asé, góror dir añáráre asé. Asé goijjé de document loi duniyai deikké, bekkúne deikké, zedún gór duar de asé, Islamor gór duar furai de, iín beggún Mog bagir terrorist, añára yiánor bisar sai duniyar mazé, duniyattú, ICC ttú, ICJ ttú, duniyar gaduñot zedún asé beggúnottú añára iín Mog bagir bisar sai, añára saman iín gunariye diya óibo, añáráre hótifuron diya óibo, añára right gori félai de, kukiya right ani diya óibo, beggún ani diya óibo, añára zon sáf de manúic. Zedún asé, appoi Rakhain Sobbong zibá, Tirforottú, Indiattú, Nepalottú, Sri Lankattú, Bangladecottú, Rakhain Sobbong zibá goillé, ya zibá bordaror mazé félaiye, Bangladecor bordaror mazé zibá asé, tará Bilgou, Barajuli, de asé, zibá gorér, tong goríyore zibá de asé, hókumot bóle hoiyóre de asé, Bangladecor bordaror mazé félaiye, Bangladec loi de asé cukti goré, Bangladec loi aza goré, ítara hókumot bóle hoi, Bangladece ítarare maniyóre de asé, tará hókumot bóle hoiyóre de asé, tará de asé, saidor mazé bordar asé, zaiyóre de asé, ettefak gorí aiccé, ítarar guli ikkán zaman, ikkán zaman, beggún tará goré, beggún zerbaze ham, Sobbong, Rakhain Sobbong zibá asé, ibáre de asé, Ruáingar saidor mazé, Ruáingar fara fara zaiyóre de asé, itará de asé, ere de asé, Kingsong foijjé, giya foijjé, itarar bordarot de asé, sojar foijjé, itará ki hókumot né? Itarare de asé action loibolla duniyar mazé de asé, duniyare tuáñra ICC re bisar do, International Justice Court or mazé bisar do, itarare bordaror hañsattú tuli ódode Ruáingar zagar mazé itará ki? Itará ki ere? Ruáingar Bangladecor bordar loi age zendilla accíl, endilla Borma accíl, Borma táibo de na. Itará ki? Añára itarare no sai. Bordaror hañsar mazé itará terrorist ókkol, genocide gorer terrorist ókkol, itará de asé, Mog bagi terrorist ókkol, iín bordaror hañsar mazé, Bangladecor simanto, Bormar simantor mazé mazé itará, añára age no accíl, ya itará hottú accé. Ziín niki Natala, Tatala, Natala, Tatala, ni beggún Natala nam uddá soya. Baar decor Natala hodin ere nai. Beggún Natala Mog ókkol ani ani Ruáingar zaga ókkol kobza gorí gorí, kobza gorí gorí, Borma loi Mog bagi terrorist loi mili mili re asé, iín asé kobza gora bái de, iín beggún. Toi añára de asé zibá Bangladecor bordaror hañsar mazé zibá Bormar simanto loiyóre, zibá niki ehón hókumotor nam goríyore, de asé sojar foijjé, Kingsong foijjé, ibá Mog bagi terrorist, ibá tuli fela foribó duniyattú, ibá Rakhainor, Rakhainolla hámaká iín beggún fáñti dahái diba. Maincé báiyain boin, ite hono hókumot na, ite bordaror hañsat ki gorédde, mocakil kerehal beggún banadde, ite Bangladec loi, area loi, Borma loi banadde, iín beggún taallukor mazé itará Ruáinga de asé, ere bagiya Ruáinga asé bóle hoi, Ruáinga asé bóle hoi, hára manúic asé bóle hoi, de asé saf gorédde bóle hoi, ere beggún tará ere goillé de cere, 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 cere. Gáñthi age military accíl, military Bormar kanun hísabe Borma tái faribó de. Kanune dostur motabe, kanune zetará ziyól háiye, zetará sáza háiye, golotor sáza háiye, ze sáza háiye, itará baade aró oinno Borma asé, oinno Bormare bure tuliyóre, óde óde Bormar dec Borma boibo de ere. Ere de asé terrorist hódiba, de asé añára no sai, Rakhain hódiba, Arkanor mazé hono hálotor mazé hókumot gorí no faribó, hono hálotor mazé hókumot gorí no faribó. Añára genocide, añárar dec, añára ba uribo alok faile, UN-or bisar motabe alok óile alok, alok no óile de asé, añára de asé dec no sai. Añárar right, añárar giya, kintu de asé terrorist hódiba bair gorí fela foribó, bair decor terrorist ibá bair gorí fela, onora cúndor beggúne tuli dóro. Beggún zedún hóti goijjé, zedún hín, beggúnor zimmadar óilde Mog bagir terrorist ín, Rakhain Sobbong hódiba. Tuáñra beggúne buzái do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Din ekkán, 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 ek sáte ekkán, ekkán, ekkán report. Zedún goijjé Mog bagi terrorist hóra ín beggún diyat táiba, ziraito no diba. Beci zulum goijjé añárar, beci zulum goijjé, aijja 80 bosór, 90 bosór mula. Borma asé bóle, ói Bormar fothó rakí rakí, Bormar fothó rakí rakí, Bormare fothó banai, tará bútore bútore 80 bosór mula kuk gorí añárar baf dada dadare Rohingyare Keisor mazé bái yián kaindó goradde, terrorist kaindó goradde, terrorist ei monja, eda asé Cumi Nainga terrorist. Ei tini zone baáre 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 duniya Arkanore gulmal gorí félaibo, hótom gorí sali félaibo itará. Itarare direct action loi itarar mata uri, itarar uore dorhas fela foribo hámaká. Iín onora beggún dase búl no goríba, aijja mouka fottí din no faiba, yá mouka faiyé de cómot onora age dóre bóre hoi no faro, hoi no faro, yá dase zettót fúnanit mazé mouka faiyó. Ibá dase ódde terrorist nombor Cumi Nainga, Kaindóka, terrorist ei monja, e ura tuijja terrorist, ura tuijjar ustad, iínore mata uri tuáñrttu hámaká ibá Mogor mamela ibá fas ói zon. Ér bútore asól gom zom óilde Bangladecór mazé terrorist foida gorí Indiattú, Sri Lankattú, Nepalottú, Bangladecóttu milaiyóre zu gorí dede beggún uite. Bir Bahádur. Ítar lainde bazai raikba de, terrorist bóle ítar iyóre nam di raikba. Ek nombor añárar bútore ziín asé. Kaindóka terrorist, Cumi Nainga terrorist, ei monja terrorist, Bandorbonor foidaci. Uratu Sri Lankar, Nepalor, Nepalor, tará dunúwa Nepalor tur. Ei dunú zonor, ei fañs zon inore hámaká gain gorí itará ódde kouma uggwar mazé bañdá óibo. Itará dunú zon, tin zonore eri dile, ere Arkanore sali sali tákibo. Zinore giya gorá óibo. Tuijja de hári zaibo de, tuijja dunú zon hári zaibo, asól itará óiye. Ibá dase tarár dase Appoi gurufór bade foujor, ziíne terroristor fouj, foujor boro jeneral itará, Mokbaji, Cumi Nainga, Kaindóka, e dase Bandorbonor foidaci, ei monja. Iínore bella hámaká iín Arkanore tin zone iínore sáre diya. Iínore hámaká bazai, iínore hámaká dhak diya, uiyo báiyain, kiyólla kiyó. Onora lekáfora zano de, beggúne tuli dóro, beggúne ze ze tuli dase zuban zano, héto lilla zubanor duniyare fúne itarare, itarare odot gora óibo, itara lacci itara goródde, ehón Arkan mazé gulmal goródde, Cumi Nainga, ehón lacci goródde 10 bosór mula laiggá military ttu alga óiye mottor, e Cumi Nainga terrorist, terrorist Kaindóka, ei monja terrorist. Uitará gári di giyé de, tuijja dunú zone gári di, itará tin zone red asé, lacci asé itará. Bormar mozze itará giyé, Arkan cánti no asé, Borma cánti no asé, yián hámaká keram hal. Tuáñra asé, matá ke sáf gorí diba de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.